Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ncheukeu hezie 21 kum 2022 dam mai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Anui Naga wrestlerme mina hangna international wrestling event Kyrgyzstan ge ka'ntabe ge bronze medalist gene mina hangna duibepeu Kedovili benai Nlumrai kacheubepeu ze namai ’ncheukeu hezie 21 kum 2022 dam mai hechu ’nchat 11 hige Dimapur Airport ge wangkeu chang gu lei ze kacheu lei. Ai mina hangna ruage Kedovili kacheubepeu za Topima kelo Nagaland Kohima District gene lei ze kacheu lei, zai Nlumrai kacheubepeu za ’Mpai kelo Nagaland Peren District gene lei ze kacheu lei. Zai penai ze Kyrgyzstan ge temtei kahelitbe wrestling ge bronze medal gene dui lu ze Kyrgyzstan gene wang ze Dimapur Airport ge namai ’ncheukeu hezie 21 kum 2022 dam mai hechu ’nchat 11 hige wangchang gai gu lei ze kacheu lei. Zai penai je ngau hedau zai welcome tew gai ra hangge NWA Naga Wrestling Associationme ne penai je Dimapur Airport gene pick up ngau hedau gai gu lei ze kacheu lei. Anui Zeme Nagaland Peren District ge bam leina Nlumrai kacheubepeu je ngau gai nei leime â Dimapur Airport pe ze ngau hedau ze pechu welcome tew dau dui lei kacheube ze aigene nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai Sonapur gu National Highway 06 kacheube Guwahati, Silchar zai Meghalaya tatbe National Highway 06 gari ’mpuiki ge Bugda Tunnel bambe ze tingrui ze tesei luabe gene tesei ne nai kam ni de lei ze kacheu lei. Zai aize Sonapur gu Bugda Tunnel ze tesei ne nai kam dibe ziegene mi karunna tebeitew ra du hereu ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Manipur Imphal benai Jiri gu road ze National Highway 37 kacheube ze tingrui ze hedui lo ka'nchibe gene gari ’mpui hedui ne lo to ni de lei ze kacheu lei. Zai aize Manipur ge National Highway 37 kacheube ze tingrui ze hedui lo ka'nchibe ziegene gari ’mpui lo to nibe ze Kabiron benai Nungbak kakge Imphal Jiribam road ge lamui lei ze kacheu lei. Zai Assam ge henai kum kum 2022 ge history railangbe tew ze special IAF plane neilimbe benai special relief train gari tiebe gene namai ’ncheukeu hezie 21 kum 2022 mai ge Assam Silchar hangge 1 lakh litre diesel benai petrol pung tat ku lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze NFR North East Frontier Railwayme ne du aize Silcharme hangge petrol benai diesel litre lak kat pung tat rap ze peu gai de lei ze kacheu lei. North East State Assam ge tingruibe gene hedui nai ze pebâm sangne ge hedui nai nibe ziegene henai kum kum 2022 gene history ge railangbe tew ze litre lak kat diesel benai petrol ze gari neilimbe benai gari tiebe ne Assam Silchar hangge pung tat ku lei ze kacheu lei. Zai Assam ge hemai luge tingruibe benai hemei meibe gene pelane tew ze ziemmena chai chang dibe ze hangriaksena kat chai chang de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze ting hedui lobe benai hemei meibe gene lunghereu ze bamme district 33 chuna Assam ge lunghereu ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage district kat Dima Hasao District anui chuna bambe districts du tingrui ze hedui naibe gene bam dau lakbe ze mak e kagene hemei meibe gene pebâm kechâm châmbe gari ’mpui ki ramme, zai ziemmena gu property ramme, zai ziemmena ki ramme hemei ne tew ’nsia kam dibe ziegene Dima Hasao District ge Zeme bam ramme du chuna lunghereu ze lamui lei kacheube ze nangnui haimena suage chitau gai kadai de lei. Zai Indiaram ge pebâm kechâm châmbe state kechâm châmbe ge Agnipath scheme ziegene protest tew ze gari ’mpui ki ramme zai gari ramme ru ze, zai gari tiebe ramme tew ’nsia ze hemi ne tuâ ze bambeibe ziegene NFR North East Frontier Railwayme ne train 26 North East gene hela state tat rabe train 26 ze cancel tew kam ni de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge Assam Higher Secondary Education Council class 12 gu Assam HS final exam result kum 2022 gu ze ’ncheukeu hezie 22 makna ’ncheukeu hezie 25 kum 2022 tingchu ’nchat 10 hige pat ku lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge Manipur Imphal East District kum 25 Silver Jubilee pungchang dibe gu Imphal East DC Complex gene Silver Jubilee ze kangi de lei ze kacheu lei. Zai chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne wang ze heling ze lekaibe tâtew gai de lei ze sa lei. Manipur Imphal East District pungchube kum ze 1996 ncheukeu hezie 18 ge pungchu de lei ze kacheu lei. Zai henai kum 2022 ncheukeu hezie 18 chang gai dege Manipur Imphal East District pungbe ze tingkum kum 25 Silver Jubilee chang di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Manipur Imphal East DC Complex gene Jubilee celebration ze bam de lei ze sa lei. Zai Nagaland Dimapur District gu adminme ramme ne fire safety hemi tewmi rabe tak ramme ze training program le kai gu lei ze kacheu lei. Aize a fire safety training program ze ncheukeu hezie 21 kum 2022 mai ge Dimapur District Sport Council, DDSC Stadium gene bam gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Maharashtra Sangli District ge kilung kat gene mina hangsekuime pe ki gene chai la leu lei ze policeme ne sa lei. Zai aize policeme ne sa ze henum sia gai ze, ziemmena siame ramme ne pe ki baume je tewchatbe mak ze, pe ki baume ne samria lu ze, haimena chai kam de ra hangge suicide case hangge num gai lei ze kacheu lei. Maharashtra Sangli District gu SP Dixit Gedam kacheubepeu ne sa ze, chi kechai pum ruage du, kechai pum kechum za bam kat ne la leu lei ze kacheu lei. Ze cheu leu du kechai pum kecham cham za, pe bam kecham chambe ne ngaudau lei ze sa lei. Zai airun mak ze Odisha ge du mpuimi peting kum 23 kau TV actress kaube zi Rashmirenka Oja kacheube pui ze du, pe gu rent house gene chai di ze pe gu kechai pum ze, pe gu rent house lung gene la leu lei ze kacheu lei. Kagene policeme ne sa ze aipaupui peting kum 23 kau Rashmirenka Oja kacheube pui chaibe ze â, pe karunne chaibe mak ze kane ziemmena siame ramme ne tewchat ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene pa chaibe gu case du file tew gai de lei ze sa lei. Zai Dima Hasao District Mahur gene Laisong tatbe Nokozau benai Pakmul kak, zai Mpuai Kaukang Asalu kak ge, tingtie tingruibe lu gene tew nsiabe sona, hemai lu gene tingrui kakdaibe gene gari mpui tew ka nsiabe za, tingtie sona tew nsia ndi ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Dima Hasao District gu Honourable CEM Debolal Gorlosa ne EM saibe Shri Paudaming Riame benai MAC saibe Nawa Daime je penai ze ngau lu ze aipaube gari mpui Mahur gene Laisong tatbe mpui ki ze teleu a rang ai beibe luigum ze, penai ne penai lung kai ze chuna riâ changbe mpui ki ze tewtat ze la lei ze kacheu lei. Tingtie tingruibe lu ge gari mpui tew ka nsiabe sona hemai lu ge tingruibe gene gari mpui ze tew nsia ndi dibe ziegene penai ne penai gu workerme je ngau lu ze chuna Nokozau kelo benai Pakmul kelo kak ge gari mpui sia ndi kesang ze bam ze chuna tewtat ze lamui lei ze sa lei. Zai Laisong gene Himraichak zai Golo tatbe gari mpui ki ze du, hemai lu ge tingrui kakdaibe gene mpui ki ze tew nsia ndi kesang dibe ziegene, EM saibe Shri Paudaming Riame benai MAC saibe Nawa Daime ne penai gu workerme je lang gai bei ze, chuna mpui ki Himraichak benai Laisong kak ze du tewtat ze lamui lei ze kacheu lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.